turasachd ag iarraidh gum bi sinn a' cumail na h-eileanan sa brèagha. So gum bi airgead a' tighinn a-steach dha na h-eileanan. A bheil sibh a' tuigsinn? A bheil sibh, nì seo gu tuigsinn cho cudromach 's a tha seo dha na h-eileanan? Chan eil sgot a chon aig muinntir nan eilean mu dheidhinn fasan an latha an-diugh. Nach ist thu? Tha fios agaibh gur sinn fiù 's air àireamh a' fòn a dhèanamh agus òran so gun ionnsaich sibh e, so gum bi fios aig daoine dè dh'fheumas iad a dhèanamh. A bheil sibh air sin ionnsachadh? Tha fhios agad gu bheil. Siuthad ma-thà, tha mi airson seo a choimhead. Seachd, a neoni, dhà. Dhà, dhà, dhà. Ceart gu leòr, ma-thà. Tha mise a' falbh. Bidh sibh ag èisteachd son a' fòn. Feasgar math, Màiri a' bruidhinn. Halò, an e seo 702 2 2 2? Ò, chan e. 702 2 2 2 a th' agaibh. Duilich. Uill, Feasgar math, Màiri a' bruidhinn. Halò, an e seo an àireamh son a bhith ag innse air daoine à Sòlach? 'S e, seo an àireamh. Ò, uill, math dha-rìribh. Tha mise a' sealltainn a-mach air an uinneag agam an-dràsta, 's tha Seòras ag obair air a' chaoraich aig, ò, mo chreach, 's an aodach a th' air. Cho salach, tha mi a' dol a dh'innse seo dhut, tha nighean aonais an aodach aig son 20 bliadhna. Agus càit a bheil seo a' tachairt? Tha seo a' tachairt ann am Pàipear Lìbhreach anns a' phàirc. Right, tha sinn air an t-slighe. Bidh sinn ann an 20 mionaid. Dè tha e ag ràdh? Gu bheil cuideigin a' coimhead nas dona na tha sinn a-muigh air rathad. I suppose, tha e ag ràdh, ma tha sinne a' smaoineachadh gu bheil esan dona, fuirich gus am faic sinn ise. Chan fhàs seo mar a tha.